Tikwal nekni nettɛassa-tt. Tikwal nniḍen nettḥulfu-yas. Neɣ nettḥessis-as. Tikwal nettaɛraḍ ad tt-id-nerr. Tikwal d nettat i d licara taneggarut n tudert. Tikwal nniḍen tesbeggin-d tazwara n tudert. Skud ul yekkat, skud tella tudert yerna yella usirem. Ḥader ɣef wul-ik kter n wayen akk nniḍen, axaṭer seg-s i d-tteffɣen leɛwanṣer n tudert.